everyone, welcome back to my channel Excel Challenge. Jadi di video kali ini aku mau bikin apa sih? Antonym Squishy Tag. Dan kalau kalian penasaran dengan video ini, langsung aja kita mulai. Jadi pertanyaan yang pertama itu adalah license or common. Untuk license aku punya Lily cupcake atau Lily ice cream emoji, aku nggak tahu. Bener slow banget. Dan ini tuh yang warna ungu. Dan di sini ada license-nya gitu. Pokoknya di sini ada license-nya. Dan untuk yang common, aku punya ini tuh replika Mother Garden Strawberry Squishy. Aku nggak tahu. Ini kayak ini ya emang replikanya sih. Yang kedua itu adalah hard and soft. Untuk hard aku punya Strawberry Squishy. Oh, benar-benar hard banget buat di squish gitu. Dan untuk yang softnya aku punya KSI Baby Winter Penguin, karena ini emang benar-benar soft banget sih menurut aku. Dan juga slow rising gitu. Ini ada license-nya dari kawaii squishy underscore IND atau underscore dot kawaii squishy dot IND. Ini atau bisa dibilang KSI. Untuk yang ketiga itu ada smells or no smells. Untuk no smells aku punya apa ini namanya? Ini apa sih namanya? Aku nggak tahu pokoknya. Apa sih? Mini blast ban. Ya, ini mini blast ban. Dan untuk yang smells-nya aku punya I Bloom Peach, tapi ini yang reproduce yang warna pink gitu. Benar-benar slow banget. Dan ini wanginya benar-benar peach gitu sih. Enak banget. Next, pertanyaan yang keempat itu adalah mahal dan murah. Untuk mahalnya aku punya cawa pineapple. Ini karena kan ini kan kayak license, jadi kayak mahal banget gitu. Dan untuk yang murahnya aku punya Jumbo Burger Onsen Ban. Nggak tahu lah. Aku nggak tahu kalau squishy yang common itu apa. Kan karena ini common, jadi kan kayak common tuh kayak ke 70 ke bawah atau 80 atau 90, nggak tahu pokoknya. Tapi ini aku beli tuh di bawah 30.000. Jadi murah. Pertanyaan yang kelima, open double packaging or seal packaging. Untuk open double packaging aku punya Flampo ice cream. Ini kebal. Kenapa ini bilang open double packaging ya gitu. Karena
squishy ini bisa dibuka dari packagingnya kayak bisa dibuka. Ini benar-benar enak banget. Dan ini packagingnya. Dan untuk yang sealed packaging, aku punya Lily the Deer. Kenapa ini sealed packaging? Karena kalau kita tuh bukanya ini tuh harus digunting. Aku pernah buka squishy ini, dan ini tuh aku gunting terus aku chop. Terus kan udah aku giniin lagi gitu. Soalnya kayak kasihan sih, kayak jadi gak bagus gitu packagingnya kalau digunting terus kayak gitu. Nanti aku udah ingin squishy-nya tuh juga soft gitu sih pas aku buka. Jadi enak banget. Lily the Deer. Pertanyaan yang ke-6, besar dan kecil. Untuk besar aku punya iBloom Jumbo Strawberry by iBloom. Dan sini ada license-nya gitu di sini ya. Dan untuk yang kecilnya aku punya ini. Ini versi mininya, jadi kayak gede sama kecil. Tapi ini aku packaging, soalnya kayak aku taruh di packaging gitu. Soalnya itu bener-bener udah pack banget, pack atau crack sih, nggak tahu. Pakai squishy udah rusak banget. Dan itu kayak juga nggak begitu slow gitu sih. Pertanyaan yang terakhir, yang ke-7, pilih beli squishy di toko atau di all shop. Kayak di toko gitu, kayak di bazar-bazar atau di all shop atau online shop gitu. Kalau aku lebih pilih di toko atau di bazar, toko-toko bazar gitu. Kenapa? Karena kalau di toko, kayak di toko-toko gitu, kita kayak langsung bisa ngelihat kondisi squishy-nya, lihat kayak squishy-nya langsung tuh kayak gede atau kecil, terus kayak langsung ngelihat harganya langsung. Kalau all shop kan kayak kita kan cuma ngelihat di di HP, dan kadang-kadang tuh kayak itu tuh kayak bayar ongkirnya juga, kadang ada sih yang free. Tapi kayak aku lebih suka di toko, jadi kita langsung bisa ngelihat kondisi squishy-nya juga. Oke guys, jadi segitu dulu video dari aku. Kalian jangan lupa untuk klik like atau klik thumbs up, share video ini ke semua teman-teman kalian atau sosial media yang kalian punya, dan komen video requestan kalian untuk di next video. Dan yang terpenting, jangan lupa untuk subscribe to my channel Excel Chelsea. Dan kalian jangan lupa untuk pencet loncengnya ya, karena itu kalau kalian pencet loncengnya berarti kalian subscribe to my channel dan kalian bisa ngeliatin semua video-video baru dari aku. So, jadi segitu video dari aku. See you next time untuk video selanjutnya. Bye bye.